Куинетӥ классын дышетскись Женя Азиатцев яратэ лыдӟиськыны, тужгес удмурт книгаосты. Но та дырозь черкогурт лыдӟиськонниын выль удмурт бичетъёс туж ӧжыт вал. Мон яратӥсько лыдӟиськыны. Выль удмурт книгаосты мон интернетысь лыдӟи. Туж шумпотӥсько, библиотекае удмурт книгаос вуизы шуыса. Милям библиотекаямы вуизы туж уно книгаос удмурт сямен: кылбуръёс, выжыкылъёс. И та книгаосын мынам тӥледыз туннэ тодматэме потэ. 700 пала выль книгаос Пичи Пурга ёрос библиотекае Кастрен нимо огазеяськонлэн юрттэмезъя вуизы. Туннэ соосын тужгес покчи лыдӟисьёсты тодмато. Котькуд нунал школаын дышетскисьёс татчы лыдӟиськыны вуыло. Табере книгаос трос: Александр Леонтьевлэн кылбуръёсыз, Кузебай Гердлэн пичиослы гожъямъёсыз, дунне кылдэм сярысь веранъёс, пӧртэм чыжы-выжы калыкъёсмылэн выжыкылъёссы. Ми туж тыршиськом пиналъёс пӧлы вӧлмытыны удмурт книгаез и удмурт сямъёсты. Ми ужаськомы тани та выль книгаосын. Пиналъёс шумпотыса лыдӟо, вань пиналъёс али дышето удмурт кылэз школаын, и соин ик тани та книгаос соослы туж ярамон, соос асьсэос басьто, асьсэос лыдӟо тани та книгаосыз. Пичи Пурга ёрос лыдӟиськонниысь тросэз книгаос ёрос школаосысь библиотекаосы кошкозы. Озьыен, мукет гуртъёсысь но пиналъёс матысь дыре ини выль удмурт бичетъёсын тодматскыны быгатозы. Туннэ нуналлы издательство «Удмуртия» туж чебересь книгаос поттыны кутскизы. Прямо сюлме пырмон, содержанизы но, кызьы соос чеберматэмын но. Малпаськом, лыдӟисьёсмы шумпотозы шуыса. Книгаосмы, нылпи книгаос бере, соос библиотекаын, конечно, ӵаляк быро, ӵаляк вужмо. Гуртын со одӥг адями сое лыдӟе, а милям ведь соос кошко одӥгез кутэ, кыкетӥез, куинетӥез, и соос вужмо, соин ик милемлы сое весь но весь вошъяны кулэ. Нылпи книгаосты сяна, лыдӟиськонниын ужасьёс Пичи Пурга ёросысь гожъяськисьёслэсь но егит авторъёслэсь бичетъёссэс басьтыны малпало. Оско, матысь дыре ини библиотеказы выль книгаосын узырмоз. Но таяз радэ ёрос коньдэтысь уксёен. Надежда Николаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.